Tiban cara. Cara jih nyang keu beuet. Nyang na cara tu. Sabab meunyoe ureuëng nyang hana beuet nyan reumbang, tapeugah reumbong ipunyueng. Maka beuet jih. Ureuëng meunyoe hana beuet han mubah. Nyoe keu bukti nyata. Teungku meuseuen lôn teugor lé lôn di luwa. Teungku deungoe, pakon teungku deungoe? Karena teungku neubeuet bak lôn. Meunyoe teungku hana neubeuet bak lôn, bak lôn teugor nyan neukheun mangat, nyan namanya ciré pané, peue urusan jih. Maka hubungan lé geutanyoe secara, peue kheun nyang pertama ilée secara keilmuan hana. Nyan secara kebatinan hana, antara até ngon até hana hubungan. Maka ketika geuteugor lé sidroe ureuëng tujuan keu gét, tapi nyang tanilai lé geutanyoe kon gét. Seolah-olah teguran tersebut merupakan tamparan keu geutanyoe, nyan si beungéh keu lôn, nyan si hamé kalon lôn, karena hana meuturi, karena hana ikatan batin dan hana ikatan keilmuan. Maka beuet ilée peureulée. Nyoe lé geutanyoe teupeu teungoh na beuet, watée geuteugor lé gurée nyoe, gurée hana poh deuh. Nyan gurée nyan geuteugor karena lôn salah. Tapi meunyoe hana tabeuet, hana gurée, hana soe teugor. Begitu pula sama-sama lé geutanyoe nyang taikot beuet lagée nyoe. Ka tajeuet teugor ngon, "Hai, bèk lagée nyan." Hana teuingat ata geupeugah beuklam. Jeuet tapeugah ata geupeugah beuklam. Meunyoe jih hana ijak, "Hai, hana teuingat ata beuklam, peue tra beuklam nyoe." Ata beuet meuseujid, ilôn hana dôh keu meuseujid, peue tra beuklam teuma. Maka jih beuet ureuëng, meunyoe hana beuet han mubah ureuëng. Maka salah satu jalan dalam merubah seseorang, anak muda, orang tua dan sebagainya, baik laki-laki ataupun perempuan, jalan keluarnya itulah dengan mengikuti pengajian, majelis taklim. Karena meunyoe ka geuteupeue huköm lé sidroe ureuëng, sedikit tidaknya akan bertanya-tanya pada diri pribadi, "Meunyoe lagée nyoe sabe lôn, nyoe ureuëng nyoe?" Nah, ni. Meunyoe gohlom geuteupeue huköm seolah-olah nyoe nyang teungoh geupeubuet, geuteupeue kon ketika ka geuteupeue kon. Meunyoe gohlom geuteupeue kon, maka hana berpikiran nyang keupada kon. Na pikiran geutanyoe keupada kon, kon watée tateupeue nyan kon. Tapi meunyoe mantong reumang-reumang, nyoe peue kon, nyoe peue kon, nyoe peue kon. Ah, lah nyoe ju keudeh sigoe-goe pajan lom. Maka timbullah bahasa, tapeuék layang watée muda. Ah, watée tuha teuk barô lé geutanyoe tatobat. Nyang keunan bahasa, nyan bahasa, nyan bahasa salah. Ya, neukalon. Maka beuet ureuëng. Meunyoe ureuëng hana beuet, han mubah. Siapa pun dia. Siapa pun. Dan gohlom keunong huköm keupada ureuëng meunyoe gohlom trok iéleumé keu ureuëng nyan. Ka trok dakwah keupada ureuëng nyan ka, maka barô taklif huköm. Meunyoe gohlom trok dakwah, gohlom taklif. Nyang meuseuen na ureuëng lam uteuen rimba Tuhan, ideh bak pulo, bak teungoh laôt. Gohlom trok dakwah dari masa Rasul sampai uroe nyoe. Hana keunong huköm sapeue pih ka nyan. Ha. Jadi, nyoe lé geutanyoe pakriban teungku, ilôn hana trok dakwah u rumoh. Ha, tajak dakwah rata rumoh, meuseujid tajak. Ha, u balée tajak. Ha, teumeunjak rata rumoh teungku. Ha, jadi beutrok dakwah ilée. Ha, makanya beuet teungku, siapa pun. Han mubah meuhana beuet ureuëng. Maka jinoe ka icok metode lé pemerintah nyang keunong-keunong narkoba, irehab dengan olahraga dan sebagainya, hana berhasil. Jinoe rehab jinoe pakriban ka ipeuduek bak teumpat beuet-beuet itu. Bak balée abati kandang Allahummaghfirlahu keunan ipeuduek. Dan pernah berhasil, le ka berhasil. Dengan ipeuduek bak teumpat beuet peurunoe Al-Quran, belajar kitab, meurunoe huköm, geupakék keu azan, keu imum rawatib, ka mubah keudroe. Apalagi sigoe-goe ka lé ceuramah ikeue ngon sabe-sabe narkoba. Kita tidak boleh lagi narkoba. Ha, sabe-sabe ngon ni. Nanti sijih bilang yang kita tidak boleh lagi narkoba. Ujung-ujung mandum buet, mandum peugah tidak boleh lagi, ka hana lé. Meunan jih, meunyoe ureuëng hana beuet, han mubah teungku. Meunyoe hana beuet, han mubah. Karena meunyoe ureuëng hana beuet, han jeuet peugah haba teungku. Jinoe terjadi kesenjangan antara Muhammadiyah dengan NU, kon tokohnya, tokoh NU ngon tokoh Muhammadiyah biasa mantong. Sulom mantong kana ureuëng malém. Nyang jeuet keu masalah ata fanatisme di bawahnya. Nyang fanatik keu NU, nyang peusalah Muhammadiyah, fanatik Muhammadiyah, peusalah NU, kan nyan. Oh, ratanya mandua salah rupanya. Hana jiteupeue-teupeue. Begitu pula nyang tokoh-tokoh politik. Hana karu ureuëng nyan, sulom mantong. Nyan karu bak media, nyan olahan politik memang meunan jih. Bahkan ka lheueh peugah haba, hai. Nyoe teuk nyoe kukheun keu kah lagée nyoe, beuh, untuk ka balah keu lôn bunoe, nyan ka lheueh nyan, ka likong-likong nyan. Ha, jadi tokoh-tokoh politik, tokoh-tokoh nyang partai, hana karu nyan. Nyang karu-karu geutanyoe na yub. Maka jih 2024 nyoe bék keuneuk peungeut lé. Nyoe nyang peureulée peugah. Ai ka hana karu, muawa keurôi. Slow mantong, watée meurumpok jih kupi nyan. Cuma ikeue ron sampai peugah jam nyang meurumpok sih ka teumuk baju nyan. Jih ya éh keurôi, teumuk bak keudè. Nyoe bèk keunong peungeut lé, dan tengok. Bèk keunong peungeut lé, ka beuet-beuet mandum ka carông-carông. Jadi, 2024 nyoe bèk keunong peungeut lé tanyoe. Jadi, tokoh-tokoh hana nyang karu, Teungku. Tokoh agama tidak pernah nyang karu. Antar tokoh agama hana karu. Antara tokoh agama Islam dengan Kristen, dengan Hindu, dengan Buddha, hana karu, Teungku. Nyang karu-karu nyang keu bawahan. Maka hantom pernah karu karena teupeu lam agama. Hareuem lé geutanyoe tatot rumoh ibadat gob, hareuem lé geutanyoe tateunak Tuhan gob. Bahkan geupeugah lé Rasulullah, keutika sigoe takheun keu Tuhan gob, 10 goe ikheun keu Tuhan geutanyoe. Awai kon ka teupeu, keupeue taejek agama gob. Sigoe taejek agama gob, 10 goe diejek agama geutanyoe. Sigoe taejek nabi gob, 10 goe iejek nabi geutanyoe. Ya. Maka jih, óh watée ka teupeu lagée nyan, ka han tapeubuet lé, Teungku. Ha, maka beuet. Meunyoe na ureuëng tanyong pakiban jalan keluar, jalan keluar supaya tidak keluar jalan, itulah tuntut ilmu agama. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji wal ma'ab. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.